Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. C'est un plaisir pour moi de vous retrouver ce matin. Rassemblement spontané ce matin à Ouagadougou suite à des rumeurs de déstabilisation du régime du capitaine Ibrahim Traoré. À Ouagadougou, plusieurs dizaines de manifestants se retrouvent à la place de la nation pour, disent-ils, contrer une tentative de déstabilisation. Ceux qui disent avoir eu des informations faisant état d'une tentative de déstabilisation, les Ouagalais à sortir à la place de la nation. Pour l'heure, aucune communication officielle sur ces rumeurs de déstabilisation. Incident sur les sites de déplacés internes de Youba, près de Ouahigouya. Des individus armés non identifiés ont fait incursion sur ce site hier aux environs de 18 heures. Une ambulance, une citerne et une mosquée ont été brûlées. Il n'y a aucun blessé ni perte en vie humaine selon des sources sécuritaires contactées par Savane Media. L'armée burkinabé est à pied d'œuvre pour transformer les véhicules cédés par le parc automobile pour servir sur les théâtres d'opération. On se rappelle que le président de la transition, Ibrahim Traoré, avait demandé au ministère qui n'utilise pas leurs véhicules à les céder à l'armée pour être utiles sur le front. L'armée est en train de transformer certains véhicules qui devraient probablement rejoindre les différents fronts d'intervention. Ces moyens de mobilité viennent donc renforcer les moyens logistiques des FDS et des VDP engagés dans la lutte contre le terrorisme. La police nationale a rencontré samedi 26 novembre 2022 les médias nationaux. Plusieurs sujets étaient au menu de leurs échanges. Il s'agit entre autres de missions et attributions de la police nationale et d'interpellation à la presse. Face à la presse, le directeur général de la police nationale, Roger Ouedraogo, a invité les populations à ne rien donner à un policier sur la route en cas de saisie de leurs engins et à se rendre directement au commissariat de police pour régler sa contravention. Car la police nationale est entre les mains des citoyens. Elle est là pour la sécurité des personnes et des biens. Elle est là également pour secourir le faible, pour secourir la veuve et l'orphelin et installer son action dans le respect des droits humains et le professionnalisme, a ajouté Roger Ouedraogo. Hors du Burkina au Mali, les autorités maliennes ont indiqué dans un communiqué avoir libéré hier 27 novembre 2022 10 otages. Il s'agit de six femmes, trois enfants et un homme. Membres d'une même famille, ces personnes avaient été enlevées le 18 novembre 2022. Les preneurs d'otages réclamaient en échange de leur libération 900 millions de francs CFA ou le paiement ou de fournir des informations relatives à la cocaïne saisie par les douanes afin de les localiser. Ce flash info est terminé. Merci pour votre fidélité. Le flash info tout de suite à Moré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Savane Télévision get bãmb sãn biisd pʋsɛ fãa ne yibeoogr sũurã yaa noogo semaine leb n dɩka b d paama taaba kɩba koɛɛsã ne moor pʋgẽ d na n wilg la pipi tɩ wakat ning tõnd sẽn gom ne yãmb wotone wã tɩ neb wʋsgo n be Place de la Nation wã d bɩ bãng tɩ yaa sẽn sɩng ne hal yʋngẽ wotone la neb be be woto dɩ la b rãmba me tõnd sẽn wʋme yaa tɩ b zẽgsda koɛɛs bala n wilgd tɩ bãmb me wʋma vũn-vũn koɛɛs pʋgẽ tɩ neb n yãk b yam wotone n dat n sãam naamã la b sãam tẽngã yaa vũn-vũn koɛɛsd me sẽn wʋm la woto bũmb ka be tɩ na yaa kaset vẽenega tɩ yaa rɩ la b rãmba yeelame tɩ bãmb sẽn yɩ woto yaa sẽn na n wilgba tɩ bãmb yaa naamã gũudba yaa bãmb la tẽngã nin-buiido bãmb n tog n yalse tẽngã yĩnga dẽ la b koɛɛs pʋgẽ menga b ra boonda nin-buiidã tɩ b wa yɩ tɩ b naag taaba Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã fãa n wilgba tɩ vũn-vũn koɛɛsã b maoog tara yɩ sɩd ye wakat kãngã tɩ d paama kibare tɩ yʋba sẽn yaa tẽn-bila yembr sẽn kell n pẽne wa yug tẽngã pʋgẽ a nebã rãmba to kẽ beene yaa zoɛtbã zĩig sẽn be zĩig ning b sẽn boond tɩ yʋba doe wã la b sẽn to kẽ wã b sẽn to kẽ wã me b yɩ sabaabo tɩ bãad-dãmb mobil b sẽn boond tɩ ambulance leb n paas sɩtɛgnɛ ne miisri yẽ soabã b kell n nagem lame n lob bugum woto la d wʋmame tɩ yellã pʋgẽ ned baa yembr yõor pa yãke la sũ-sãangã la pel n yika la yɩɩrã yĩnga zoɛtbã sẽn da be beene wã wʋsgã fãa lebg n kaoosame n tar zoeese n kẽed wa yugi tẽngã pʋgã. Wakat kãng me tɩ d tõe n leb n paasa yãmb kibare tɩ naamã zãadbã wa b sẽn da wilg to-to wa ad yaa rɩ-zug bal la b be mobila wa b sẽn da yetɩ b na n manesame n kell n tall n tʋm ne wã b bee rẽ zug wotone bɩ bãng tĩngri tɩ wakat sẽn da looge tẽngã taoor soaba Ibrahim Traoré bãmb da wilgame bala tɩ kãdemsã la tʋʋm noyã taoor dãmba b ges tɩ mobila ninsã sẽn dʋr b tʋʋmã zĩis n tɩ b pa tar n tʋm ne wã bʋ b kõ bãmb tɩ b tara a tʋʋmde b na n manesa la wotone n tõoge n dɩk n kõ tẽn-gãan bãan dãmba la b kõ VDP rãmba tɩ b paas b pões wotone n tõog n zabe ne nin-wẽnsã bɩ bãngẽ tɩ b be tʋʋmdã zug wotone b zoe n manega kẽerba n ket n be manesg zugu. Police nationale la sɩbrã bãmb paama sõsga ne kɩba kɩtbã yɩ wakato b sẽn wilgba police nationale la vẽeneg fasɩ a tʋʋmã sẽn yaa soaba b wilgame tɩ bãmb tʋʋmdã ad b bee nin-buiidã fãa yĩnga yaa nin-buiidã yõ-koglg yĩnga leb n yaa nin-buiidã paoong koglg yĩnga b leb n paasame tɩ ka pãng rãmbã yĩnga bãmb beeme b leb n wilgame bala tɩ bãmb sẽn be yaa ned fãa ra wa wẽga to ye b leb n wilgame tɩ b bãngẽ tɩ sẽn kell ne sor zug kẽna wɛɛngẽ taoor soabã b sẽn zẽk koɛɛ bala Roger Ouedraogo bãmb yeelame tɩ nebã maan gũusgu wakat ning fo sẽn wat n kẽne tɩ tʋm sẽn pa sakd sẽn kell ne sor zug kẽna wɛɛngẽ ad polisã yals fo b bãng tĩ tɩ sẽn yaood wɛɛngẽ kell n zõond bala n deeg sebre n kẽngẽ commissariat n tɩ yao ligdã la ra leb n bao n na n ya wa zɩɩgã pʋgẽ ye dɩl b wilgame tɩ kogl nin-buiidã vɩɩmã yals nin-buiidã yĩnga sõng pɔg-kõore kɩɩba tɩ b ra wa tẽedb yaa b yen ye bãngba tɩ pãng bee b yĩnga yẽ wã fãa yaa police nationale la tʋʋma tɩ bãmb dat tɩ nin-buiidã bãngẽ. D na n basa ne Mali tẽngã kibare tɩ Mali tẽngã taoor dãmba bãmb yiisa koɛɛ wotone n wilg bala ad neb wotone b sẽn da kell n yõge la bãmb paam yã n kell n fãa wotone b wilgame tɩ yaa nin-kʋʋdba la tab wẽns toand b sul woto la sẽn da kelle n yõg nin-bãmba wotone wã tɩ b ra be misa bug woto yaa zĩig sẽn pa zã ne Mali logtr rɩɩrã ye la bãmb paam-b lame n yõge bɩ bãng tɩ b sẽn da yõg neb nins tɩ be nebã b sõora taa bãmb pii wotone la bãmb sẽn paam n yõg n dees wotone wã del pʋgẽ beene pagb sõor yaa bãmb b yoobe koamba bãmb yaa bãmb b tãabo rao yemɛ n paas sʋka la beelame nin-kãensã fãa yaa zag yɛn dãmb wotone la b sẽn da kell n yõg wotone yɩ novembre kiuurã sẽn piila a niis n looge la b ra yõg nin-bãmba woto b sẽn da yõg me b yeelame tɩ yɩlla b tõog n basba rɩllame tɩ b ra kell n ya wotone ligd ka tɛka sẽn ta million kobs wa woto CFA wã ligdi tɩ b yaool n tõoge n bas wotone bɩ bãng tĩiri tɩ Mali tẽngã rãmb wilgame tɩ bãmb paama nin-kãensã woto n fãage la b sẽn wa n na n fãaba wakato yɩ sabaabo tɩ bãmb kell n paam neb nins sẽn da yõg b bãmba tɩ b be b nusẽ wã b paama nin-wẽnsã n kell n yõg neb sõnna bãmb b naas woto kiba kãensã me n da be d nusd pʋʋsd la barka Wẽnna sõsgr laafɩ.